Móðir jörð hvar maður fæðist mun hún eigi flestum kær. Þar sem ljósi lífi glæðist og lítil sköpun þroskana er. Í fleiri lönd þó fengi drengir forlaganna vaðið sjó. Hugurinn þanga þrengist lengi er þeirra fögur æskan bjó. Myndi ég eigi minnast hinna móður jarðar tinda há og kæra heim til kynna minna komast hugar flugi á. Þína príði að þengja og tala, það er tíðast gleðin mín. Í högum fríðu hlýrra dala, hjörðum skríður brjóstinn þín. Smala hlýðin hjarðar fjöldin, heima líður stekkonum. Þar ég síð á sumar kvöldin, satt í víði brekkonum.